Suara Serumpun. Pertubuhan Internasional Malaysia bernamakan Antara Digital Media buat pertama kali bersiaran dalam satu ruang komunikasi, mengupas berita-berita terkini, berkongsi informasi, menjengah peluang ekonomi, menerobos kandungan digital dan pelbagai ruang untuk kepentingan rakyat di kedua-dua negara. Ikuti program Suara Serumpun setiap Rabu pukul 12.30 tengah hari di Bernama Radio dan menerusi Facebook Live. Suara Serumpun bersatu hati membentuk jati diri ke arah wawasan lebih bererti. Salam Suara Serumpun. Salam Suara Serumpun kita ucapkan kepada semua para pendengar Bernama Radio. Terima kasih kepada Zainal Nasir kerana memberikan kita mood di awal tadi dengan lagu Indonesia ya. Dan ketika ini kita langsung sahaja bersama dengan rakan-rakan kita dari Jakarta, Nita Purnamasari dan juga Demi Almanda yang sudah pun berbahasa Italian untuk kita berkongsi berita daripada Kuala Lumpur juga Jakarta, khususnya untuk episod sulung ketika bulan Ramadan ini. Dan kita ucapkan Assalamualaikum dan salam sejahtera Nita dan juga Demi. Macam mana puasa setakat hari? Waalaikumsalam Irfan, salam sejahtera. Puasa nggak nih? Puasa. Sebab tu Puasa. air liur tak cukup nak bercakap. Iya, betul. Pantas Cukup hari. ya, Irfan. Di Indonesia Okey. bagaimana puasanya? Wah, kita di Indonesia puasa tetap semangat Irfan, nggak boleh lemes ya. Jadi Iya. biarpun kita sedang puasa, pada saat kerja Irfan, kita harus tetap semangat. Iya. Harus ngomong terus tahan Irfan, air liur Irfan. Tapi banyak mengantuk kalau di sini karena ya itu harus sahur terlebih dahulu. Iya. Kemudian berangkat kerja sudah dalam keadaan ngantuk. Itu dia tuh tantangan terberatnya ya Irfan ya. Tapi menariknya sebab tahun ini lebih meriah kan berbanding tahun lalu. Sebab tahun lalu banyak perkara tak boleh buat. Bazar pun sedikit Betul, ruang untuk betul. orang datang berkunjung. Solat di Betul. masjid juga tidak dibenarkan. Tapi saya tak pasti Betul. bagaimana di Indonesia sekarang ni. Meriahnya luar biasa saya yakin berbanding tahun Ya. lalu. Ya betul, tahun ini memang sudah berbeda dengan 2 tahun sebelumnya ya Irfan ya. Sekarang kita sudah mulai melaksanakan sholat taraweh, sudah mulai boleh melaksanakan sahur on the road gitu kan, buka bersama gitu, tapi tetap mematuhi protokol kesehatan. Sholat Gitu. tarawih pun di beberapa masjid juga sudah diperbolehkan ya. Betul, gitu. Dan kita langsung saja ya Nita dan Demi dengan perkongsian Baik, Irfan. berita-berita kita hari ini. Dan saya nak mulakan perkembangan dari Kuala Lumpur dengan perkembangan COVID-19 yang mana angka terkini untuk kes sembuh sebanyak 23,000 yang mana ia merupakan 95% daripada keseluruhan kes yang didaftarkan di Malaysia. Dan kita harapkan lagi 5% itu iaitu kes aktif dapat kita selesaikan dengan segera untuk kita beralih kepada fasa endemik. Dan seterusnya kes baharu yang dicatatkan di Malaysia setakat ini Nita dan Demi adalah sebanyak 10,000 kes, penurunan yang mendadak berbanding 2 minggu lalu kesnya hampir 20,000 kemudian turun sedikit demi sedikit ke 17,000 dan yang terkini adalah 10,000 kes yang dicatatkan di Malaysia. Dan daripada jumlah tersebut menarik untuk kita kongsikan dengan para pendengar dan juga penonton kita di Facebook adalah kes yang memerlukan rawatan rapi daripada keseluruhan 10,000 kes itu sangatlah sedikit, iaitu hanya 236 kes dan 140 kes memerlukan alat bantuan pernafasan ventilator. Dan angkanya masih lagi konsisten seperti mana sebelum-sebelum ini. Kategori 1 dan 2 iaitu bagi COVID-19 yang tidak bergejala ataupun bergejala ringan merupakan majoriti daripada keseluruhan kes COVID-19 yang dicatatkan. Itu lebih daripada 98% dan selebihnya merupakan kes-kes yang berat. Dan juga kita kongsikan untuk waktu ini daripada semua kes yang dicatatkan di kalangan pesakit-pesakit COVID-19 itu 31 kes ataupun 34% merupakan mereka yang belum lengkap vaksinasi ataupun tidak ada vaksinasi, manakala 34 kes pula merupakan mereka yang sudah pun menerima 2 dos vaksin. Tiada kluster baru dicatatkan, jadikan ketika ini semua kluster ataupun jumlah kluster yang didaftarkan adalah lebih daripada 6,900 kluster. Kalau boleh kita dengarkan juga perkembangan COVID-19 dari Jakarta. Baik, terima kasih Irfan. Untuk update COVID-19 di Jakarta sendiri berdasarkan data Satgas COVID-19, memang di kasus positif di Indonesia sendiri bertambah
sebanyak 2.282 kasus, sehingga total saat ini menjadi 6.023.924 kasus. Namun hal tersebut juga dibarengi nih Irfan dengan penambahan kasus sembuh ya, yang sebanyak 7.241 kasus, sehingga total kasus sembuh sebanyak 5.783.299 atau dipresentasikan itu 96%. Dan untuk kasus meninggalnya sendiri juga sudah mulai menurun. Kasus meninggal ada di angka 72, sehingga totalnya itu menjadi 155.421 kasus. Nah, untuk vaksinasi sendiri, dosis pertama dan dosis kedua itu sudah mencapai di vaksin yang pertama sudah mencapai di 94,55%. Untuk vaksin kedua sudah mencapai di 76,91%, dan untuk vaksin booster ya atau penggalak sudah mencapai di 11,65% atau sebanyak 24.261.963 case, seperti itu Ivan. Jadi memang COVID ini sudah mulai membaik ya dengan dibukanya dengan kita sudah boleh mulai tarawih, kita sudah boleh sholat on the road gitu, seiring menurunnya perkembangan COVID yang terjadi di Indonesia sendiri gitu Irfan. Dan perkembangan itu penting kerana ketika ini Malaysia seperti mana Nita dan juga Demi tahu, sempadan antarabangsa Malaysia sudah pun dibuka kepada semua negara dengan peraturan dan juga protokol kesihatan dan juga berkenaan dengan SOP yang perlu dipatuhi oleh pengembara ke dalam Malaysia, dan itu membawa kepada berita yang seterusnya kita nak kongsikan di waktu ini Nita, iaitu pembukaan sempadan untuk negara Malaysia yang mana di Sabah akan menyaksikan penerbangan antarabangsa yang pertama daripada Singapura pada 16 dan 29 April nanti. Dan ini merupakan kenyataan yang dikongsikan oleh Menteri Pelancongan Kebudayaan dalam sekitar Sabah, Datuk Jafri Arifin, yang beritahu bahawa penerbangan berkenaan adalah melalui pesawat Air Asia dan Scoot, merupakan penerbangan tambang murah Singapura. Dan katanya penerbangan ini dinantikan oleh pelancong Singapura yang nak hadir ke Sabah, melawat pantai-pantai yang cantik di Sabah dan juga pastinya di Gunung Kinabalu. Dan penerbangan daripada Brunei Darussalam juga akan mula beroperasi ke Sabah pada 6 Mei nanti dengan 2 penerbangan dalam seminggu, iaitu pada hari Jumaat dan Ahad. Jadi pembukaan sempadan ini memberikan ruang yang seluas-luasnya untuk pelancong daripada luar negara hadir ke Malaysia dan juga rakyat Malaysia untuk melancong ke luar negara. Jadi kita punya perancangan Nita 2-3 minggu sebelum ini nak melawat Indonesia itu semakin hampir. Semakin. Ya. Apakah masih perlu tes negatif seperti itu di sana Irfan? Kalau pengembara Malaysia ke luar negara, kita akan ikut peraturan di negara yang kita akan pergi tersebut. Sebagai contoh, kalau ke Korea Selatan, kalau tak salah saya, perlu tes RT-PCR sebelum berlepas. Kemudian sampai ke sana, kalau lengkap vaksinasi, tak perlu tes, tak perlu kuarantin, boleh terus masuk. Tapi untuk pengembara yang ke Malaysia, ada 2 kategori, iaitu yang pertama kategori yang mereka lengkap vaksinasi, hanya perlu kemukakan result negatif dan tak perlu kuarantin. Tapi bagi mereka yang tidak lengkap vaksinasi ataupun tidak ada vaksinasi langsung, mereka perlu kuarantin. Dan bila masuk ke dalam Malaysia pun mereka tidak benarkan untuk melakukan aktiviti yang pelbagai, hanya aktiviti-aktiviti asas sahaja. Mungkin perubatan ataupun urusan bisnes, tapi dalam jadual yang sangat padat. Itu SOP di Malaysia. Berarti masih tetap ketat ya, meskipun memang sudah dibuka perbatasan sempadan itu. Khususnya untuk mereka yang belum lengkap vaksinasi. Dan pastinya tetap mengunduh aplikasi My Sejahtera ya Irfan ya. Ya betul. Untuk semua pengembara harus ada aplikasi My Sejahtera tersebut. Betul. Ya, dan kita beralih kepada berita seterusnya Nida, iaitu berkenaan dengan Bazar Ramadan. Ini merupakan tarikan yang sangat dinanti-nantikan bukan sahaja oleh keluarga Malaysia tapi juga oleh pengunjung-pengunjung antarabangsa, yang mana kedatangan bulan puasa ditunggu-tunggu kerana Bazar Ramadan yang sebelum ini sepi sejak beberapa tahun yang lalu kini dibuka dengan sangat meriah. Pelbagai hidangan disediakan dan juga mendapat tarikan daripada mereka yang berkunjung. Dan lebih menarik lagi apabila Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, membuat kunjungan ke Bazar Ramadan Presin 3 di Putrajaya, yang mana beliau menyaksikan pemantauan SOP yang baik dan juga memberi nasihat kepada pengunjung, sebab kalau di Malaysia ini
kita benarkan untuk berkunjung ke Bazar Ramadan, Nita dan Demi. Cumanya kita nasihatkan supaya tidak bawa anak-anak. Sebab anak-anak mereka ni tak ada vaksinasi. Jadi kita bimbang akan berlakunya penularan COVID-19 di situ. Dan angka untuk mereka masuk ke Bazar Ramadan kalau tahun lepas dalam 50% begitu. So, satu pintu masuk, dah beli, satu pintu keluar. So, tak boleh masuk semua arah. Tapi kali ini lebih tersusun dan juga mereka yang dibenarkan masuk juga lebih ramai bilangannya. Kalau di Indonesia bazarnya bagaimana ya? Aduh, kalau di Indonesia sendiri bazarnya itu tumpah ruah itu banyak. tumpah ruah gitu. Jadi memang di Indonesia khususnya di Jakarta memang kita ada tempat-tempat yang kalau kita tuh sebutnya apa ya, takjil ya, tempat-tempat orang jualan takjil. Kalau di Malaysia sendiri sama ya Irfan ya, penyebutannya takjil juga. Di sini iftar namanya. Oh, iftar, buka puasa. Oke, buka puasa. Takjil itu buka puasa kan, mempercepatkan. Takjil itu jenis makanan, ya. makanan untuk berbuka puasanya. Makanan untuk membatalkan puasa, untuk berbuka puasa. Gitu. Mana yang ringan-ringan itu ya, kurma. Ya, yang ringan-ringan. Yang ringan-ringan gitu. Jadi memang suasana Bazar Ramadan itu sendiri memang balik lagi sebenarnya tergantung daerah itu sendiri ya menyelenggarakan atau tidak. Cuman memang mayoritas daerah Indonesia ini karena kebetulan juga PPKM yang sudah turun seperti itu sehingga mulai banyak juga bazar-bazar Ramadan yang sedang berlaku untuk saat ini, Irfan. Gitu. Tapi kalau di sana dia tidak, kalau berarti di Malaysia itu dia kayak di satu lokasi gitu ya Irfan, karena Irfan tadi sebut ada pintu masuk dan pintu keluar. Ya. Nah kalau di Jakarta sendiri tuh mereka tuh berdagangnya kayak seperti misalkan di pinggir jalan gitu Irfan, yang memang daerah tertentu yang tidak ada gitu, yang benar-benar kayak salah satu contohnya di Pasar Ben Hill ya, itu di Jakarta itu sangat terkenal sekali itu pusat untuk mencari jajanan takjil seperti itu. Jadi dia bazar Ramadan di Indonesia ni merata-rata di tepi jalan. Betul. Semua ada kedai cari makan. Senang cari makan macam tu. Cendol. Cendol itu termasuk salah satu favorit. Oh, saya favorite mana wajib makan setiap kali buka puasa. Wajib. Termasuk makanan wajib bagi yang berbuka puasa. Iya. Cuma nasihat kita makan cendol kurangkanlah sikit gulanya tu. Takut kan makin naik berat badan, bukan makin turun. Iya, Irfan. Kurangi konsumsi gula, Irfan. Kurangi konsumsi gula agar tetap berat badan tetap stabil. Kita beralih ke berita seterusnya ya di Tanah Demi, iaitu berkenaan dengan anugerah yang diterima oleh Malaysia, iaitu anugerah emas yang pertamanya bagi kategori tafsiran tema sempena anugerah Pavilion Expo Dubai 2020 yang dihoskan oleh Bureau International Desk Expositions, yang mana kategori ini mengiktiraf tafsiran pavilion yang berukuran kurang daripada 1,750 meter persegi berkaitan dengan tema Expo 2020 Dubai, iaitu menghubungkan minda mencipta masa depan dengan subtema kelestarian, mobiliti dan peluang. Dan kenyataan yang dikeluarkan oleh Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Malaysia dalam kenyataan yang memaklumkan setiap pavilion dinilai dari segi keberkesanan komunikasinya dengan dunia mengenai usaha untuk menyelesaikan cabaran mendesak yang berkaitan dengan tema tersebut. Jadi itu antara kejayaan yang boleh kita kongsikan untuk manfaat pendengar dan penonton kita di Expo Dubai yang baru sahaja berakhir pada 31 Mac yang lalu. Dan yang terakhir kita nak kongsikan waktu ini Nita adalah berkenaan dengan litar antarabangsa Sepang, iaitu SIC, yang kekal dalam kalender MotoGP untuk waktu ini sehinggalah tahun 2024, yang mana ia kekal dalam kalender dunia Grand Prix motosikal MotoGP, dan pusingan di Malaysia akan dikenali sebagai Grand Prix Petronas Malaysia mulai tahun ini. Dan Ketua Pegawai Eksekutif SIC Azhan Syafriman menyasarkan bahawa iaitu disifatkan sebagai munasabah berikutan keputusan kerajaan untuk membuka semula pintu sempadan bermula 1 April. Itu berita-berita daripada Kuala Lumpur, Nita dan juga Demi. Ya, terima kasih. Nah, untuk selanjutnya berita juga dari Indonesia, Irfan. Ada terjadi kemacetan kembali di kota Jakarta. Kemacetan itu seperti setelah kita bahas, yaitu adalah traffic jam ya. Jadi baru-baru ini kota Jakarta mulai kembali dilanda kemacetan. Hal ini disebabkan adanya pelonggaran aturan pembatasan kegiatan masyarakat terkait pandemi COVID-19, yang mana membuat sejumlah perusahaan kembali memberlakukan aturan bekerja di kantor sebanyak 100%. Hal tersebut juga dibenarkan oleh Wagub DKI Jakarta Ahmad Riza Patria yang menyatakan bahwa sejumlah titik di ibu kota kembali macet,
yang menandakan juga bahwa situasi di Jakarta sudah mulai kembali normal setelah 2 tahun terdampak pandemi COVID-19. Jadi selain mulai berkurangnya level PPKM, ditambah juga bertepatan dengan masuknya ke dalam bulan Ramadan, di mana memang seperti kita tahu bahwa pada saat bulan Ramadan itu, Irfan, semua orang berlomba-lomba secara serempak untuk kembali ke rumah di jam yang sama, yaitu jam 4 sore. Sehingga banyak menyebabkan kemacetan pada saat jam pulang kerja, Irfan, kalau di Jakarta. Ya, saya pernah mengalami macet Jakarta itu, cumanya saya rasa teringin nak masuk Jakarta dalam keadaan tidak macet. Itu semua orang pun ingin seperti itu, Irfan. Bukan hanya Irfan, kami punya tinggal di Jakarta ingin Jakarta. Ya, memang jadi kemacetan itu selain jam pulang kantor yang berbarengan gitu, dan ditambah balik lagi ke takjil, Irfan. Yang tadi berjualan di pinggir-pinggir jalan, kayak contohnya di Pasar Benhil ya, itu mereka berburu takjil, jadi sehingga menyebabkan kemacetan. Mungkin kalau kita seperti di Malaysia ya, ada memang satu lokasi yang benar-benar tidak mengganggu, mungkin itu akan juga mengurangi kemacetan Jakarta gitu ya, Irfan ya. Itu apalagi takjil ini adalah merupakan menu utama berbuka puasa di bulan Ramadan bagi umat Muslim di Indonesia, Irfan. Nah, memang ini dia semacam jajanan pasar yang manis yang hanya ada di bulan puasa gitu loh. Hanya ada. Jadi bagian dari tradisi Ramadan ya. Bagian dari fenomena dan tradisi Ramadan yang gitu. hanya terjadi di Ramadan. Betul. Nah, kayak menu-menunya balik lagi nih Irfan, kalau menu-menu takjil kalau di Indonesia, di Jakarta sendiri kan kolak ya, kolak. Kalau di Malaysia tuh apa ya? Ada gak Irfan kalau di Malaysia tuh? Menu-menu buka puasa cendol, di Malaysia. selain cendol. Ini menu buka puasa kalau di Malaysia biasanya kalau ini di masjid utama ya. Masa buka dia akan sediakan kurma 3 biji. Lepas tu ada air sejuk 1, air panas 1, kemudian beli kuih 2 jenis. So makan itu sahaja, lepas tu pergi solat maghrib, lepas solat maghrib datang balik baru makan makanan berat, makan nasi begitu. Ya. Sebenarnya hampir sama ya, berarti sebelum makan berat pasti ada makanan kecil dulu seperti kurma, dan kita juga seperti tadi cendol, kolak pisang, es buah. Gorengan ada nggak ya kalau di Malaysia gorengan itu? Goreng-goreng, kalau goreng-goreng rangka ayam. Bukan. Itu ke? Kalau kayak adonan tepung gitu ya, kenapa ya? Adonan tepung ada sayur-sayuran tuh. Pisang goreng ya? Pisang goreng, macam pisang goreng ke? Ya, macam itu. Betul, macam tapi seperti yang itu. rasanya asin. Sudah. Kita lanjut berita selanjutnya, kayaknya nanti takut lapar Irfan. Tapi baik, Mas. Makanan nih. Iya, habis sama makanan. Baik, masuk ke berita terakhir juga Irfan dari Indonesia. Masih dari kembali dari Jakarta, yaitu Jakarta Fashion Week dikabarkan bakal hadir di dalam Metaverse. Bekerja sama dengan Weir Group, salah satu perusahaan berbasis augmented reality ini atau AR, asal Indonesia, JFW menggagas fashion show pertama yang tampil di Metaverse Indonesia. EOS GCM Group dan Chairwoman JFW, Svida Alisyahbana mengatakan bahwa selama 2 tahun terakhir pandemi COVID-19, JFW digelar secara virtual. Dan hal itulah yang memutuskan JFW untuk mengambil perhelatan secara virtual untuk menembus lebih banyak pengunjung. Jadi perlu diketahui juga Irfan bahwa hampir kurang lebih dari tahun 2008 itu Jakarta Fashion Week atau GFW ini sering menyelenggarakan event-event secara offline. Namun memang 2 tahun terakhir karena pandemi ini JFW sering terkendala akan hal tersebut sehingga memutuskan untuk tahun ini menyelenggarakan event tersebut dalam Metaverse. Kita tahu sendiri bahwa Metaverse sedang ramai diperbicarakan ya untuk saat ini gitu. Jadi kalau di Malaysia saya rasa antara perkembangan Metaverse ialah ada orang sampai beli tanah di dalam Metaverse. So ada sudah banyak. Virtual dan beli tanah, so mereka akan bina pelbagai dalam tu, pawaga, mungkin bandar, mungkin rumah sebagainya, tapi dia dimiliki oleh seseorang. Menariknya dia digital, dia bukannya fizikal seperti sekarang kan? Ya itu dia, karena mungkin perkembangan teknologi juga Irfan, sehingga hari ini orang-orang banyak mencari seperti itu, mencari rumah, mencari tanah untuk dijual itu ya di Metaverse, di tempat digital. Ya. Dan dia boleh membawa pulangan wang yang real. Dia bukan hanya sekadar dalam dunia digital, tapi dia ada pulangan
ekonomi yang besar. Iya, iya, tetap mendapatkan uang secara real ya kembali lagi. Kalau sebelum ni Tapi kita memang ada Bitcoin, lepas tu kita ada NFT, sekarang kita ada Metaverse dan mungkin nanti sampai satu masa nanti kita punya suara serumpun pun dalam Metaverse. Seolah-olah Wah, itu ide bagus sekali Irwan. Sangat-sangat mengharapkan hal itu ya. Kita bisa bermain di dunia metaverse seperti itu. Jadi itu berita-berita yang dikongsikan daripada Kuala Lumpur dan Jakarta. Dan sebelum kita berpisah, kita nak tanya juga ya berkenaan dengan untuk menu petang ini, apa ya menu untuk takjil dan juga berbuka puasa, Nita dan juga Demi? Yang pasti kalau menu berbuka puasa yang pertama yang air sejuk itu tadi Irfan, air sejuk. Nah, air sejuk Jangan lupa. Air sejuk, jangan lupa terus goreng-gorengan, apa tadi apalagi goreng-gorengan. Pisang goreng. Terus kolak gitu ya, yang manis-manis lah Irfan gitu. Dan untuk kalau itu bagi pendengar-pendengar kita yang nak mencari idea, nak cari makanan apa, Nita dah sebutkan tadi. Ya, betul. Air sejuk, jangan tinggal. Air sejuk yang utama. Cendol daripada Demi, itu antara idea untuk buka puasa hari ini. Kita ucapkan terima kasih kepada kedua-duanya, Nita dan juga Demi. Terima kasih Irfan. Daripada Demi dan juga Nita kepada penonton dan juga pendengar kita, silakan. Silakan. Untuk terus berpuasa, jangan sampai batal puasanya. Dan semoga pendengar Suara Serumpun di Malaysia juga untuk senantiasa terus mendengarkan acara Suara Serumpun setiap Rabu pukul 11.30 atau 12.30 petang. Nita, tetap silakan. Semangat. Oke, Irfan, satu pesan. Tetap semangat, jangan lemas, jangan kendor. Semoga puasanya diterima. Oke. Jangan lemas, jangan kendor. Itu pesanan yang paling power dia untuk kita ini. Terima kasih kita ucapkan kepada Terima kasih Irfan. Terima kasih. Kita Purnama Sari dan juga Demi Almanda bersama kita untuk Suara Serumpun episod ke-9 hari ini. Dan kepada para pendengar kita dan juga penonton daripada Jakarta, pesanan saya kepada anda supaya ambillah pesanan Nita dan Demi. Pastikan puasa tahun ini penuh. Usahalah sebagaimana untuk pastikan puasa dah penuh, dan ketika berbuka pilihlah makanan-makanan yang berkhasiat supaya ia memberikan tenaga dan boleh menyihatkan badan kita, bukannya menambah berat badan kita. Sekian daripada kami, saya Irfan Faruqi, dan kita kembali ke Studio 1. Silakan. Assalamualaikum. Pertubuhan